ចាសសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងបន្តមេរៀនយើងទៀតថ្ងៃមុនអ្នកគ្រូបានបង្រៀនពួកយើងហើយពីការសម្រួលប្រភេទចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូលើកយកលំហាត់នៅទំព័រទី63ពីការសម្រួលប្រភេទនេះមកធ្វើជាកំណែបង្ហាញដល់ពួកយើងទាំងអស់គ្នាចាមុននឹងយើងទៅធ្វើកំណែលំហាត់របស់យើងណាពួកយើងទាំងអស់គ្នាយើងត្រូវរំលឹកមេរៀនយើងបន្តិចថា អ្វីទៅគឺជាប្រភេទបង្រួមមិនបានហើយអ្វីទៅជាការសម្រួលប្រភេទណាថាតើដើម្បីសម្រួលប្រភេទយើងត្រូវធ្វើដូចដូចដាច់ចាអញ្ចឹងយើងមើលទី1ប្រភេទបង្រួមមិនបានគឺជាប្រភេទដែលភាគយកនិងភាគបែករបស់វាចែកមិនដាច់នឹងចំនួនដូចគ្នាណាមួយចា ការធ្វើប្រភេទបង្រួមបានជាប្រភេទបង្រួមមិនបានហៅថាការសម្រួលប្រភេទដើម្បីសម្រួលប្រភេទត្រូវយកភាគយកនិងភាគបែងរបស់វាចែកនឹងមួយចំនួនដូចគ្នាចាតោះឥឡូវយើងទៅមើលលំហាត់របស់យើងនេះគឺជាលំហាត់របស់យើងណា ຈັ່ງລົມຫັດຂອງເຈົ້າຄືເຈົ້າມີປີກໍດອລຈໍຈ້າອັນຈັ້ງເຈົ້າຕື່ມເມືອການບັງຄັບຂອງນິກຣີນະຈ້ານີ້ຄືຊິລົມຫັດກໍລົມຫັດກໍຄືທີ່ឲ្យອົ້ນສໍາຮູ້ປະເພດ4ພຽກ5 6ຈ້າອັນຈັ້ງດຳມຸນນັ້ນເຈົ້າຕື່ມສໍາຮູ້ປະເພດອົ້ນຕື່ມຕໍ່ລົກເມືອຖ້າເລກນະໄດ້ເຈົ້າຈ່າຍດັດ1 4ພ້ອມໃຫ້ຈ່າຍດັດຕໍ່ນັ້ນ6 6ພ້ອມນະຈ້າ អញ្ចឹងយើងទៅមើលលេខ4លេខ4គឺចែកដាច់នឹង1 2ហើយនឹង4ចាចំណែកលេខ6គឺចែកដាច់នឹង1 2 3ហើយនឹង5 6ចាអញ្ចឹងយើងឃើញថាលេខដែលចែកដាច់នឹង4ផងហើយនឹងលេខ6ផងគឺមានលេខ1លេខ2ចាមានលេខ1ហើយនឹងលេខ2អញ្ចឹងលេខដែលធំជាងគេគឺលេខ2ចា จ้าអញ្ចឹងយើងយក4ភាគ6ហ្នឹងណាយើងយកភាគយកមកចែកនឹង2ហើយភាគបែងក៏យើងចែកនឹង2ចាចាអញ្ចឹង4 4ចែកឲ្យ2គឺស្មើទៅនឹង2ណា6ចែកនឹង2គឺស្មើទៅនឹង3ចាអញ្ចឹងប្រភេទនេះយើងសម្រួលវារួចរាល់ហើយគឺ4ភាគ6 នៅពេលដែលយើងសម្រួលហើយគឺស្មើទៅនឹង1/2ចាបន្តទៅលំហាត់ខចា 15/30 ចាអញ្ចឹង 15គឺចែកដាច់ទៅនឹង1 3 5ហើយនឹង 10 15 ចា 30 30គឺចែកដាច់ទៅនឹង1 2 3 5 6 10 15ហើយនឹង30 អញ្ចឹងយើងឃើញថាលេខដែលចែកដាច់នឹង 15 ផងហើយនឹងចែកដាច់នឹង 30 ផងគឺមានលេខ 1 លេខ 3 លេខ 5 ហើយនឹងលេខ 10 15 ចាអញ្ចឹងក្នុងចំណោមលេខទាំង 4 លេខនេះណាទាំង 4 លេខហ្នឹងគឺលេខ 15 គឺធំជាងគេចាអញ្ចឹងយើងយកណា 15/30 ហ្នឹងយើងចាប់ដើមយកវាមកចែកចាអញ្ចឹងយក 15 ហ្នឹងចែកទៅនឹង 15 ឬហើយយើងយក 30 ក៏ចែកនឹង 10 15 ដែរចាអញ្ចឹង 15 ចែកទៅនឹង 15 គឺស្មើទៅនឹង 1 ណា 30 ចែកនឹង 15 គឺស្មើនឹង 2 ចាអញ្ចឹងប្រភេទ 15/30 ពេលដែលយើងសម្រួលហើយគឺស្មើទៅនឹង 1/2 កោ 16/32 ចាអញ្ចឹង 16 យើងឃើញថាវាមានចែកដាច់ទៅនឹង 1 2 4 8 ហើយនឹង 15 6 ណា 32 គឺចែកដាច់នឹង 1 2 4 6 16 ហើយនឹង 32 ចាអញ្ចឹងលេខដែលចែកដាច់នឹង 16 ផងហើយនឹង 32 ផងគឺលេខ 1 លេខ 2 លេខ 4 លេខ 8
hay nâng lên đọc rám rằm mùi chàng chứng không châm nào lệch muối lệch pi lệch bốn lệch rằm bấy hay nâng lệch đọc rằm mùi lệch để thông chương kết cứ lệch đọc rám rằm mùi chứng dân dục đọc hiện nít một chai từ nâng đọc rám mùi chà chàng chứng dân dục hiện dốt nếch đọc rằm mùi bao giờ có chai nâng đọc rằm mùi chân này thiệt bài bao giờ xam sắp bì nâng có chai nâng đọc rằm rằm mùi chà chúng đọc rằm muối chai đã đọc rằm muối cứ sma từ nâng muối sam sập pi chai nâng đọc rằm muối cứ sma nâng pì chàn chúng đôi đoan háo tập hiện ní cứ dân sầm ruồi máu đọc rằm muối phía sam sập pi về được dân sầm ruồi máu cứ sma từ nâng muối phía pì chàn lùm hát khổ nó không lùm hát khổ ní cái su ôn tha ta một hơi chai nâng phần mán nế smile từ nâng muối hay sai sắp chai nâng phần mán smile từ nâng pì chà chà chầm láo cứ một hơi chai ăn một hơi cứ smile từ nâng mùi chà sai sắp chai từ nâng một hơi cứ smile nâng pì chà lùm hát ngộ vì xưa tha ta sai sắp pram niệm chai từ nâng phần mán smile từ nâng pram buồn hay ha sắp chạy nâng phần mán sma từ nâng đọc chà chứng sai sắp pram cứ chạy áo pram sma từ nâng pram pram buồn ha sắp chạy từ nâng pram cứ sma từ nâng đọc chà chứng phía do chạy nâng phần mán phía bánh có chạy nâng phần nâng đài nếu phía do chạy một thấy phía bánh chạy nâng một thấy phía do chạy nâng pram phía bánh cứ chạy nâng pram bằng to tôi luôn hạt trò lùm hạt chó cứ dưng dọc sang sắp rằm muối phía sai sắp bì nâng một sống sầm ruồi chàng chứng dưng khơi tha sang sắp rằm muối cứ chạy đạch từ nâng muối bì bầy buồn rằm muối rằm buồn đọc bì đọc rằm bấy hai nâng sang sắp rằm rằm muối chà sai sắp bì cứ chạy đạch từ nâng muối bì bầy rằm muối rằm bì đọc buồn một thầy muối hay nâng sai sớp pì chà chân lê đã chạy đạch từ nâng sam sắp rằm muối phóng hay nâng sai sắp pì phóng cứ miên lệch muối lệch pì lệch bầy hay nâng lệch rằm rằm muối chà chân không nông châm nào lệch chẳng buồn nít cứ lệch rằm muối cứ thông chiến chiến kề chà chân dân dọc lệch rằm muối nế dân dọc ở bậc hiện sam sắp rằm muối hiện sai sắp pì nâng một chai mùi nâng rằm rằm muối chà chân hiện dọc chai nâng rằm muối hiện bánh có chai từ nâng rằm rằm muối chà chân sam sắp rằm muối chai ấy rằm muối cứ smile từ nâng rằm rằm muối sai sắp pì chai ấy rằm muối cứ smile từ nâng rằm pì chà chân rằm muối hiện rằm pì chà sam sắp rằm muối phía sai sắp phí về để dân sầm ruồn nó cứ sma từ nâng rằm muối phía rằm rằm pì chà ọc khốn ca sầm rạp ca bằng hai được bỏ nhạc cừu nơi khốn thằng ngày nít cư dân chọc tay phần nâng